Fáilte rómhain seo go Átha'n Ghaorthaidh, tá nó táid sitin seo an Ghaeltacht músgraí. Tá severas an teanga le brathán seo I dteannta le an cultúr agus an oidhreacht. Dar nó táid búltear an ngúgáin, an áit is tarantí sa tír, agus tá muintear Átha'n Ghaorthaidh thar a bheith bródúlas na nithe sin. Táiminn seo anmh chun sibh chur ar an ólas faoin na Foirgneamh bre tá fáil ar cíos seo I mBéal látha. Tá rá leathan ar fáil idir díon túsaíocht, oifig éonaithe agus spás na oibre córainte. I lár an mbaile tá ceithre trádstóras bre mór le tós na éagsúla ó 8 méadar cairnithe go 150 méadar cairnithe, ina bhfuil oifigií, cisteannaí agus leithrisí. Mar ag an tú tá Cork clós bre mór an seo le fuileach spás. Bíal doras an seo tá Foirgneamh ar fáil atá iarúnach do frontriacht nó díon tús bia. Dar nó gheartar cíos bliain túlar na Foirgneamh seo. Tosaíonn sé hartar €4,000 ach dar nó braintear sin ar cén tós atá út féinnig. Cúpla méadar sús an bhóthar tá G-Tech, mol digaiteach atá seo ó 2019. Tá oifigií agus spás na oibre córainte le fáil sa G-Tech. Is Foirgneamh nó íseach atá oscailte fethe 4 uair a chléig, seachláid an teachtain agus rátaí réasúnta buinte leis, agus gan éon deacrachtaí áit páircála aimsiú. Ní gádút ach do riomhar a thabhairt leat agus beag do ré le tasnú. Sin costas atá ná pastel lá a ggur €100, agus féidir é bhócáil trí connectedhubs.ie. Tá anna éileh ar an G-Tech inis, de bhhar go bhfuil go leor daoine ag obair ón dúthaigh. Níl an baile seach uair a chléig ó Corcaí, agus 3 nóid ó mo chráma, agus táid tomanta deisna den scáthar gur a fáil do intrathe agus loch nó óíochta, I dtimplach suaimhneach sa ceantar seo in iarr Corcaí. Má tá tuile ólas uait, ní gách riomhfosta cheola go spéis@údarás.ie. Tá minic súil si bheith eicáil.